Ini jalan apa ya? Kok kayak buntu gitu? Iya kan? Gimana Iya ini? itu Pak. Jalan. Ya ampun, gelap banget. Mending Bapak tanya aja nggak sih cari? Apa aku aja yang nyari bantuan? Seperti hutan itu Pak. Semana ada hutan-hutan. Bapak ini gimana? Masa Pak. ada orang di sini? Tempatnya aja sepi gitu loh. Nggak mungkin ini nggak ada orang. Tapi biasanya ada warung-warung tapi ya guys ya, aku takutnya malah warung gaib. Kalian tahu kan? Ya, itu ada lampu kecil gitu, meli-meli dia sana. itu. Iya guys, kayak ada lampu tapi Itu kayaknya nggak mungkin deh itu warung, kayaknya. warung gitu. Tapi ini mustahil loh Pak, kayak warung di tengah hutan. Pasti itu kayak lampu aja, lampu penerangan jalan nggak sih Mak? Kadang-kadang seperti warung horor gitu loh. Aduh, masih Hilang sini gimana? sendiri kalau di Jangan-jangan kesana. kalau orang Jadi dulu guys, ini aku mengatakan memetik sama- colok itu. Jadi aku sama ayah ibu tuh horor colok. mau ke daerah sebuah kota, tapi itu kayak kotanya tuh sebenarnya kabupaten gitu ya guys ya. Cuma kita tuh nggak pernah lewat sini sebelumnya. Dan ini waktu menunjukkan jam 10 malam. Coba aku mau dapat bantuan aja ya. Kayak terdekat gitu loh. Iya. Kantor Pas- apa pas. terdekat, pos atau apa? Ya, ini kantor kelurahan. Itu kayak lampu apa sih, kayak motor, tapi itu mungkin daerah ini ya, agak jauh nggak sih? Kayak deket gitu loh, motor yang di belakang itu kayak lampu-lampu kecil. Coba ya aku telepon ya guys ya, semoga pos terdekatnya bisa menyelamatkan kita soal sini. Dan semoga diangkat ya, soalnya dia biar bisa nunjukin jalan yang bener tuh di mana. Terus ini aku bingung banget guys. Oke guys, berdering ya guys ya. Kan belum diangkat. Halo? Halo? Kok kayak gini? Berarti nggak nyambung ya Pak ya kalau kayak gini? Iya itu. Aduh. Apa kata-kata sinyal tuh gimana? Nggak ada sinyal. Ya udah. Aku coba chat aja ya, chat bantuan di sekitar sini. Biar bantuan datang. Ini berhasil ya, katanya aku dapat SMS tulisannya tuh kayak berhasil menghubungi posko bantuan. Katanya bantuan akan datang untuk ini ke jalan tol gitu. Emang di sini ke jalan tol? 1 kilometer. Nunggu bantuan kita ini aja yuk, cerita horor di sini gimana? Soalnya kita mumpung deket di sini kan Pak Mah, jadi langsung Iya, aja. nanti sambil nunggu. Ya, sekarang aku Sambil mau nunggu bantuan. tahu cerita horor dari ayah mamaku ya guys ya. Yang pertama dari ayah dulu, oke? Silahkan Pak bercerita. Waktu dulu ada seseorang petani, dia ke ladang untuk mencari Kayak ada hama-hama. orang yang jalan serius. Mulai memberantas tikus-tikus sama padi. Terus Kebetulan di malam itu malam Jumat, jadi agak ada yang gangguin gitu. Ada tikus-tikus yang bukan tikus beneran. Hah? Nah itu Tikus yang palsu. tikus jelmaan no palsu. Situ Bapak itu kan tikus-tikusnya itu seperti tikus, padahal itu hantu gitu loh. Kita marani ya, kita jebule itu bukan Kita tikus tapi datangi, hilang sendiri orang gitu loh. Itu yang jadi seperti orang gitu. Dari jauh. Jadi kayak zaman dulu tuh kayak hewan itu tuh ini ya guys ya, bisa jelmaan. Kayak Jadi jadian. bukan hewan beneran. Soalnya tetangga aku tuh pernah dia tuh ngelihat tekek, cuma itu aslinya tuh jelmaan, makhluk halus. Oke, sekarang kalau mama apa? Kalau saya waktu kecil ya sekitar umur 10 tahun itu loh, kan aku bermain di halaman yang ada pohonnya, pohon kelapa, ada pohon kelapanya ada kerowok gitu loh akarnya, kerowok gitu lah. Terus aku bermain di situ toh sampai maghrib, hampir maghrib itu. Terus pasarannya, maksudnya mainannya itu loh, saya buang di tempat kerowokan
Oh jadi kayak ada lubangnya gitu toh di ada pohon itu. lubangnya. Tidak saya bersihin, langsung tak Iya. kasih kayak gitu. Terus aku terus pulang toh mandi terus tidur. Malamnya itu toh saya tuh sama guyak-guyak apa digoyang-goyang tempat tidur saya. Oh my god. Sampai aku sampai jerit-jerit gitu loh. Jadi kayak kena Jerit-jerit. teror ya guys ya, kadang-kadang ngebuang Jerit-jerit sembarangan. gitu, toh. Terus aku memejamkan mata toh, terus aku waktu itu kan melindur gitu loh. Tidur aku terus apa membelalakkan mata. Tiba-tiba ada seseorang seperti raja. Berarti pakai sarung batik. Kayak kodam nggak sih? Pakai sarung, pakai ikat belangkon, topi ada ikat Jawa. belangkon gitu terus bentak-bentak saya seperti apa? Tangannya Dia tuh mungkin penunggu pohon itu. tangannya diapakan gini? Di apa ya? Malang Kerik itu bahasa Indonesianya apa? Nuding-nuding gitu loh. Terus saya sampai girap-girap gitu terus Ih, ngeri banget kayak aku terus Arab-Araban nggak sih? ditolong sama bapak ibu Betul, saya api, toh. Nah, kenapa kok begitu? Terus aku teringat kalau tadi, Buang sampah sembarangan buang di sampah pohon. sembarangan di pohon Jadi ya tadi. guys ya, buat kalian tuh jangan pernah buang sampah sembarangan. Pasti harus ke tempat sampah ya. Nggak cuma pencemaran lingkungan tapi juga diganggu makhluk halus. Soalnya Pak mah tahu nggak sih, soalnya ada di suatu tempat itu tuh aku pernah baca kayak ada larangan buang sampah di dekat pohon pisang. Iya. Karena aku kira kan emang mencemari lingkungan atau enggak ya guys ya, kata warga sekitar tuh nanti takutnya diganggu sama makhluk penunggu itu gitu. Terus pas bangun bentar, tidur berdering. Mah ini berdering. Ini kayaknya telepon dari bantuan itu enggak sih? Kan tadi. Bentar, aku angkat dulu ya. Halo? Hah? Di belakang. Itu suara apa di belakang? Suara kayak serem banget gitu nggak sih dari belakang? Coba kamu cek mah. Hewan apa? Bagasi coba kamu ingok aja mah. Hewan. Ini tahu sih. Kucing alas itu loh. Ya udah guys, kayaknya kita harus cari bantuan di luar. Jadi mungkin sampai sini dulu videonya. Coba buat like, comment, subscribe guys. Dadah.